Sesli videom. Benim kadrom. Yedekler. Hasiktir 105 Messi Ank. Bu nasıl kadro Ank? Devamı içindak. Basladık. Atağa çıktılar. Geliyorlar siktir yiyeceğiz. Helal olsun defans. Uzaklaştır şu siktimin topunu lan. Geliyorlar Ank siktir adından su topu. Aldım bas ol bas. Hadi Mbappe basam götüne tüfek mi taktılar senin am? İyi orta. Vur şu amını siktimin topuna. Senin ayağını sikim haber. Ayağını sikmeyim hadla 1 ila 0 no buldu 105 Messi yaramıyor. Senden soru sorulmaz. Sapla he üzerler adamı. Sikerlerdi adamı. Vur Neymar golü ol sapla. Sempatik birazcık zorbayım istediğim. Sapla hahu. Adam korkudan kaçtı uha olsa. Uha üstüs. İlk yarı 2 ila 0 bitti ve çıktı uha uha. Uha uha siş.